Чӗрере хумхану, ӗмӗтре ҫӗнтерӳ. Ҫакнашкал кӑмӑл-туйӑмпа тупӑшу лапамне тухаҫҫӗ те спортсменсем. Вӗсен вӑй-халӗнчен хальхинче Раҫҫей первенствине хутшӑнма май паракан шанӑҫа ҫӗнсе илесси те килет. Ҫавӑнпа та боксерсемпе пӗрлех тренерсем те хытӑ пӑлханаҫҫӗ. Ку тӗлпулусем боксерсем хушшинче питӗ ҫӑмӑл тесе калама ҫук. Питӗ йывӑр иртеҫҫӗ, мӗншӗн тесен пурте пӗр пекех хатӗрленнӗ. Кунта ҫавӑн пекех ҫамрӑк ҫамрӑксем мар, пуҫлаканнисем кӑна мар, кунта уже темиҫе ҫул хатӗрленнӗ спортсменсем, боксерсем. Кунта пӑхсан та вӗсене пӑхма илемлӗ. Ҫамрӑк спортсменсене бокс эрни пуҫланнӑ ятпа республика ертӳҫи Олег Николаев та саламларӗ. Ӳкекен мар, ӳкнӗ хыҫҫӑн ура ҫине ҫӗкленекен ҫеҫ ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫет, палӑртрӗ вӑл. Сӑмах май, ҫак ӑмӑртӑва Чӑваш Енре ирттерни ҫамрӑк ӑрӑва та бокспа кӑсӑкланма чӗнет. Паянхи кун тӗлне республикӑра 3,5 ҫурӑ ҫын ҫак спорт енӗпе туслӑ. Вӗсенчен 19-шӗ регион чысне хӳтӗлет. Эпир кун чухлӗ ачасем килессе шанманччӗ, ну килчӗҫ питӗ нумайӑн. Пурне те йышӑнтӑмӑр. Тепӗр ринг лартма май килчӗ пирӗн. Икӗ ринг ҫинче ӑмӑрту пырать. Мӗн тесен ку ӑмӑрту тата ҫӳллӗрех шая хӑварма май парать ачасене. Тупӑшу лапамӗнче кунсеренех 80 спортсмен тӗл пулать. Сӑран перчеткеллӗ хастарсенчен хӑшӗсем пьедестал ҫине хӑпарма пултарнине юпа уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче пӗлме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев.